Hello everybody, today I bring you to teach about the most frequently practiced in our day-to-day life, which is about love contract. It's obviously we conclude a contract to run our own life, to buy products, to sell products, or to give services and to provide services for organizations or to receive services from other parties or contracting parties. So what do you mean contract according to the expression of Civil Code of Ethiopia? How Civil Code express about contract? So let's see. According to Civil Code of Ethiopia, Article 1675, contract defined as contract is the agreement between two or more persons among themselves to create, for the sake of what? To create, vary, and extinguish obligation of proprietary nature. Obligation of proprietary nature is what do you mean contract as it expressed under Civil Code of Ethiopia. So if the Civil Code of Ethiopia express or define in this way, let's see the provision of each term that exists on the definition of contract. Okay, so let's start. What do you mean when we say that contract is an agreement? Let's see what do you mean agreement by itself. Agreement, the first term is what? Agreement. What do you mean when you say agreement? Agreement means meeting mind, or having the same ideology about certain things, or when to conclude a contract there must be what? Agreement. Agreement means having the same agenda or meeting point for a purpose of concluding a contract is the so-called agreement. All agreements actually may not contract, okay? All contract may not what? May not or are not what? Contract. But all contracts are what? Agreement. This implies that contract never concluded that the agreement of the contracting party. Okay, so the contracting party should have the same understanding about the content of the contract and the expression of the contract. That is what do you mean agreement. The other term is we say that between two or more. Two or more. When you say that two or more, it reflects as to conclude a contract there must be at least two individuals, okay, or two persons, or there must be at least two contracting party, meaning contract never concluded with single individual alone. It concluded by what? More than two individuals. It may conclude by four or finite number, okay? So there must be at least a minimum of two persons to conclude a contract. That is what we mean two or more. The other thing, person among themselves means among themselves, meaning those contracting parties never externalize the content of or the obligation that exists on what? The contract. So it perform among themselves only, or it become binding law for whom? For the contracting party only. Okay, contract by itself mean a binding law for the two contracting party. In that it never be externalized. It must be consist within just individuals only or contracting party only. The other thing is
we say that contract conclude for the sake of creating. Let's see what they mean create. Contracts conclude for the sake of what? Creating. Creating means concluding contract for the first time. Concluding contract for the first time is the so-called creating, meaning that, for example, if one employee conclude contract with certain organization, or if one individual conclude contract with certain conclusion to work within the organization for the first, if it is the first time, that is the so-called creating. አንድ ሰው ለመጀመሪያ ጊዜ ምንም አይነት የቅጥር ውል ሳይኖራቸው ተወዳድሮ የቅጥር ፎርም ሲሞላ የመጀመሪያው የውል አይነት ምን ብለን እንጠራዋለን? creating a contract. ኦኬ ለመጀመሪያ ጊዜ ኦር ኮንትራክተርስ ለምሳሌ ኮንስትራክሽን ለመስራት ለመጀመሪያ ጊዜ ከዛ በፊት ምንም አይነት ከኮንትራክቲንግ ፓርቲው ጋር ወይም ከተዋዋይ አካሪው ጋር ምንም አይነት ግንኙነት ሳይኖራቸው ለመጀመሪያ ጊዜ ከሆነ ፎርም የሚያደርጉት ወይም የሚዋዋሉት that is the so called creating. So contract conclude for the sake of creating contract. Okay, ለመጀመር. The other thing is for the sake of what? Vary means it differs from creating. Creating is when a contract concludes for the first time, but when it comes to vary means when to modify the existing contract. To modify the existing contract, or meaning that to modify the created contract. First, there may be contract among the two contracting party, but due to change in obligation or due to change in position or due to different reason, the existing contract or the formed or the created contract may be changed by other contract. So that is the other significance of what? Concluding contract. ውል ለመጀመሪያ ጊዜ ብቻ አይደለም የምንዋዋለው የነበረው ውላችንም ለማደስ ለምሳሌ የሆነ ዱሬሽን ወይም for example በጊዜ ገደብ ሊሚት የተደረገ ከሆነ ያንን ቀኑን ለማራዘም ሲያስፈልግ አዲስ ውል ሊያስፈልግ ይችላል። ይሄ ምን ብለን እንጠራዋለን? ቫሪ ብለን እንጠራዋለን። አይነን የነበረው ውል ኦብሊጌሽን በመቀየሩ ምክንያት ደግሞ ምን ሊያደርገን ይፈልገን ይችላል? ሌላ ውል ያስፈልገናል። ስለዚህ አንዴ ተዋውለናል ብለን እንተው ምን ይችላል አይደለም። for example እንበልና አንድ ሰራተኛ ካሰሪው ጋር ውል ተዋውሎ ከነበረ የነበረው መደብ ላይ for example let's say እንበልና ትሬነር ነበር ወይም አሰልጣኝ ነበር ትሬነር ወይም አሰልጣኝ ነበር መጀመሪያ የተዋዋለው። ከዛ በኋላ ግን it may become coordinators. ኦኬ ኮኦርዲኔተር ሊሆን ይችላል። then coordinator ካደረጉት መጀመሪያ ትሬነር በሚል ነበር ውላቸው and later obligation ተቀይሯል. from trainer to what? The obligation of trainer and coordinator is different. So to form or to change the existing obligation, there must be other contract that conclude among the two contracting party, which is by between the coordinator and the organization. በተቋሙና በኮኦርዲኔተሩ መካከል አዲስ ውል ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው። በዛን ጊዜ ምን ያደርጋል? ቫሪ ማድረግ አለባቸው፣ መቀየር አለባቸው ውሉ እና የሚለን the other thing is for the sake of extinguish mean terminating the existing contract. Okay, when due to termination such types of contract may conclude for the sake of what? I mean after due to termination of the existing contract, or it may be by fulfilling the existing or due to performance of the existing contract. Okay, ውሉ በትክክል በመፈጸሙ ስራውን በትክክል በመፈጸሙ ወይም ኦብሊጌሽኑን በመፈጸሙ ምክንያት ምን ሊያደርግ ይችላል? ኦብሊጌሽናቸው ምን ማድረግ አለባቸው? በውል በተመሳሳይ ማቋረጥ መቻል አለባቸው ማለት ነው። for example let's mention አንድ ኮንትራክተር መንገድ ለመስራት ተዋውሎ ከሆነ 4 ኪሎ ሜትር ለመስራት ተዋውሎ ከሆነ 4 ኪሎ ሜትር መንገድ ከሰራ በኋላ ምን ማድረግ አለበት? ሃንዶቨር ማድረግ አለበት። that contractor must be hand over to the the responsible person, okay, or contracting party. Then due to that the contractor cannot deliver the road or the construction road without any contract. There must be what?
handovering instruments or what you call it contract, because it's binding law for them. ምን ማድረግ አለበት? ተዋውሎ ነው ምን ማድረግ አለበት? ሃንድ ኦቨር ማድረግ ያለበት ወይ ማስረከብ ያለበት። ሶ የርክክብ የምንለው ፎርም የምን ብለን እንጠራዋለን? ኤክስቲንጉሽ ነው። ስለዚህ ውልን ለመጀመር ብቻ አይደለም፣ ቫሪ ለማድረግ ብቻ አይደለም፣ ውልን ለማጠናቀቅም ወይም ውልን ለማቋረጥም ምን ያስፈልጋል? there must be a contract. So contract is significant for the sake of writing, the other thing for the sake of varying, and for the sake of extinguishing. And the other provision that exists on the definition is about what? It have what? Proprietary nature. Say that. Proprietary nature. Contract must have what? The concluded contract must have proprietary nature. Proprietary nature means the contract must have money value, money or monetary value. It must be money value. Okay, it must be expressed in terms of money. በገንዘብ ሊገለጽ የሚችል ወይም ጌል ሊኖረው የሚገባ ነገር ሊኖር ይገባል on the contract. So proprietary nature አለው ስንል በገንዘብ ሊለካ የሚችል ነገር ወይም ሪዛልት ሊኖረው የሚችል ነገር ሊኖር ይገባል። except contract, status contract, status contract. Except status contract, other contract must have what? Monetary value or money value, meaning this it must have what? Proprietary nature. Okay, proprietary nature ሊኖረው ይገባል። except ላይኖረው የሚገባ የውል አይነት የትኛው ነው? status contract ነው። status contract we can mention that marriage contract. Marriage contract is good example of a status contract that do not have what? Proprietary nature. የጋብቻ ውል proprietary nature የለውም ወይም በገንዘብ ሊለካ የሚችል አይደለም። except ግን ከዛ ከስታተስ ኮንትራክት ውጭ ያሉት ምን አላቸው? በገንዘብ ሊለካ የሚችል ነገር ሊኖራቸው ይገባል። that is what do you mean proprietary nature. The other thing contract must have obligation. It have obligation. Within the contract there is what? Obligation. Contract have obligation. Meaning the two contracting party hold what? Obligation. The two contracting party, or there must be obligation among the contracting party. That is what do you mean obligation. Obligation actually classified into two. Obligation may be what? Positive obligation, or it may be positive obligation, or it may be negative obligation. Okay, it must be negative obligation. Obligation ሊኖረው ይገባል። የኦብሊጌሽኑ ኮንተንት ምን ሊሆን ይችላል? it may be positive or it may be negative. When you say positive obligation mean allowing to do or to bring or to give. Positive obligation means is what? This consists of giving, okay, allowing, doing. It consists thus መስጠትን ሊሆን ይችላል፣ መፍቀድን ሊሆን ይችላል፣ እንዲሰራ ማድረግ ሊሆን ይችላል። እነኚህ ፖዚቲቭ ኦብሊጌሽን ብለን ይሄን ነገር ለከሌ አድርስልኝ ልንል እንችላለን። ይሄን ነገር ለዚህ ተቋም ስጥልኝ ልንል እንችላለን። ይሄን ነገር ለሚስቴ ወይም ለሌላ አካል ስጥ ልንል እንችላለን። ይሄንን የምንልበት ሪስፖንሲቢሊቲ ኦር ኦብሊጌሽን እየሰጠነው ነው ወይም ኃላፊነት እየሰጠነው ነው። ይሄ ምን ብለን መስጠትን አሎዊንግ መፍቀድን ዱይንግ ነው። ወራስ when it comes to negative obligation የምንለው ደግሞ negative obligation is not to do ክልከላን ነው። ይሄን ላታደርግ፣ ይሄን ላትፈቅድ፣ ይሄንን ላይደረግ፣ ይሄን ላይፈጸምብኝ፣ ይሄን ላትሰሩ፣ ሁለተኛ እንደዚህ አይነት ነገር ላይደገም እየተባባለ ኤክሴፕሽናል ኬዞችን የምናስቀምጣቸው የኦብሊጌሽን አይነቶች the so called ምን ብለን እንጠራዋለን? not to do negative obligation ብለን እንጠራቸዋለን። positive obligation actually we classify it into two. Positive obligation also classified into two, which is tangible and intangible positive obligation. Tangible positive obligation
obligation also classified into two: tangible and intangible. Tangible and intangible. In such types of obligation, when you say that tangible obligation means the obligation that after fulfilling the existed obligation, there is the existence of what? Visible things or observable things. የሚታይ የሚጨበጥ የሚዳሰስ ነገር ይኖራል በምን ላይ? በፖዚቲቭ ኦብሊጌሽን። whereas በታንጀብል ፖዚቲቭ ኦብሊጌሽን። whereas when you come to positive negative positive intangible obligation, there is no visible things. እዚህኛው ላይ must to do ነው። there is must or mandatory, there must be existence ultimate result-ን ወይም ማግኘት አለበት። ሁሉ ላይ በተቀመጠው ልክ ምን መደረግ አለበት? መገኘት አለበት። full performance ነው እዚህ ጋር full performance ነው። there is no exception for this tangible ላይ ሙሉ በሙሉ መደረግ አለበት፣ መፈጸም መቻል አለበት። ካልተፈጸመ for cancellation ወይም ሁሉ እንዲቋረጥ ሊደረግ ይችላል። አለመሰራቱ it leads for the sake of what? punishment. ኦኬ ይሄኛው ለምን ይዳርጋል? ለፓኒሽመንት ይዳርጋል፣ ለቅጣት ሊዳርግ ይችላል። ኢንታንጂብል ላይ ስንመጣ ግን ፓኒሽመንት ላይኖረው ይችላል፣ አይኖረውም ኢንታንጂብል ስለሆነ። ቢካዝ አሁን ታንጂብል ፎር ኤግዛምፕል አንድ ግለሰብ ህንፃ ስራልኝ ብሎ ለሆነ ኮንትራክተር ከሆነ የሰጣው there must be what? the building must be constructed and hand over to the contract. ለተዋዋይ አካሉ ምን መደረግ አለበት? ወይም ስራ ላይ ላለው ግለሰብ ምን መደረግ አለበት? it has to be hand over መሰጠት ማስረከብ መቻል አለበት። ህንፃውን ገንብቶ የሚታይ የሚጨበጥ የሚዳስስ ነገር ነው። በተመሳሳይ ህንፃውንም ቀለም ቀባብኝ ኢንስታሌሽን ስራ ላይ ከሆነ at the same time እነኛ ነገር ምን መሆን መቻል አለባቸው? ተሰርተው የሚቀርቡ መሆን መቻል አለባቸው። ልናያቸው ልንጨብጣቸው የሚችል መሆን መቻል አለበት ነው። ኢንታንጂብል ስንመጣ ግን ለፓኒሽመንት ሊዳርግ የሚችል አይደለም። for example ወይም ሙሉ በሙሉ ይሄን አድርግ አይደለም። for example doctors conclude contract with maybe with hospital ከሆስፒታል ጋር ዶክተሮች ውልን ይዋዋላሉ። ምን ሊያደርጉ? to treat patients ህሙማንን ሊንከባከቡ ወይም ሊያክሙ ምን ያደርጋሉ? ከሆስፒታል ጋር ውል ይዋዋላሉ። but ሙሉ በሙሉ ፔሸንቶችን ማዳን አለባችሁ፣ ካላደናችሁ there must be punishment አድናችሁ ማሳየት አለባችሁ የሚባል ግን ኦብሊጌሽን ውስጥ አይገቡም። because ሆስፒታል ውስጥ ታሞ የገባ ሰው ሁሉም ድኖ ይወጣል ማለት አይደለም። in some cases ምን ሊደረግ ይችላል? ሞተው ሊወጡም የሚችሉ ሰዎች ይላሉ። ለምን ሞተ ተብለው ዶክተሩም ሊደረግ አይችልም፣ ተጠያቂ ሊሆን አይችልም except that emanate due to the carelessness of the doctor. okay የዶክተሩ ኬርለስነት ወይም በሚገባ ትሪት ባለማድረግ ወይም በዶክተሩ ስህተት due to fault that exists on doctor በዶክተሩ ባለው ፎልት ምክንያት ካልሆነ በቀር የሞተው ተጠያቂ ሊሆን አይችልም። በናቹራል ህመሙ ከሆነ የሞተው because ሁሉንም ማዳን ስለማይችሉ፣ ስለዚህ ሁሉንም ማዳን ማሳየት አይጠበቅባቸውም። at the same time teachers ክላስ ላይ ሲያስተምሩ ሁሉም ተማሪ ግድ መቶ ማምጣት አለበት ወይም ደፍኖ መገኘት አለበት ተብሎ ሊጠየቁ አይችልም። the only thing ምን ማድረግ አለባቸው? ኮሚትድ ሆነው ምን ማድረጋቸው ነው የሚታየው፣ መስራታቸው ነው። ኦብሊጌሽናቸው ኮሚትመንቱ ላይ ነው ማለት ነው እንጂ it's not to making them smart. okay ሁሉንም ስማርት ማድረግ አይደለም ተማሪዎችን ወይም ሁሉንም እንዲያውቁ ማድረግ አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ ኢንታንጂብል እና ታንጂብል ልዩነታቸው ምንድነው? እዚህኛው ለፓኒሽመንት ሊዳርግ ይችላል፣ እዚህኛው ደግሞ ወይም ካንሰሌሽን ኦር ኮምፐንሴሽን ለኮምፐንሴሽን ካልተሰራ ካንሰሌሽን ካለ ባለመስራቱም ሊያደርግ ይችላል፣ ካሳ እንዲክስ ሊደረግ ይችላል፣ የተለያዩ ውሳኔዎች ሊኖሩ ይችላሉ። ኢንታንጂብል ላይ ግን ይሄ ነገር አይኖርም ማለት ነው። ኦብሊጌሽን ይሄ ነው። ኔጌቲቭ ላይ ቀደም ያልኳችሁ ነው ኖት ቱ ዱ ነው። ይሄን ነገር ላታደርግም፣ ይሄን ላትሰራ ነው። ኤክሰፕሽናል ነገሮችን አስቀምጠን የምንዋዋልበት የውል ኮንተንት ዳት ኢዝ ሶኮል ምን ብለን እንጠራዋለን? ኦብሊጌሽን ኔጌቲቭ ኦብሊጌሽን ብለን እንጠራዋለን። ስለዚህ ምን በአጠቃላይ ምንድነው ውል ምን መኖር መቻል አለበት? ኦብሊጌሽን ሊኖረው ይገባል። ዳት ካን ኤብል ቱ ፐርፎርም ባይ ዘ ቱ ኮንትራክቲንግ ፓርቲ በተዋዋይ አካላት ወይም በተዋዋይ አካላት መካከል ሊፈጸም የሚገባ ኃላፊነት ሊኖር ይገባል። ሁለቱም ሊፈጽሙት የሚችሉ ማለት ነው። This all about what do you mean law of contracts according to the expression of Civil Code of Ethiopia. Then what its significance? Why we require to have the contract? Significance of contract. Significance of contract. Contract have its own significance. From those significance, the first one is
enable to ensure predictable market system. Market system. Contract is significant since it's binding law that among the two contracting parties. It enables to ensure what? Predictable market system, meaning both contracting parties feel as they have what? Obligation. When the two contracting parties assume that they have obligation, they are going to be eager to perform their own obligation. Otherwise, if they fail to fulfill the existing contract, there may be what? Remedy that took by the law. ህጉ እንደ መፍትሄ ብሎ ያስቀምጣቸው አሉ ፓኒሽመንት ሊሆን ይችላል ካንሰሌሽን ሊሆን ይችላል ኮምፐንሴሽን ሊሆን ይችላል በተለያዩ መንገዶች ረመዲዎች ስላሉት እነኛን ፕሮጀክት ለማድረግ ኮንፊደንት እንዲሆን ያደርጋቸዋል ነው the other thing is to ensure freedom among contracting parties to ensure freedom among the contracting party it ensures freedom among the two contracting parties, meaning that if there is contract among the two contracting parties, there is no what? Superiority and inferiority among the two contracting parties. Otherwise, if there is no contract, one contracting party may superior over what? The other party. ውል ከሌለ አንደኛው የበላይ ይሆናል አንደኛው ኢንፌሪየር ይሆናል ስለዚህ አድርግ ያለውን ነገር ሁሉ እንዲያደርግ ሊገደድ ነው ማለት ነው but if there is well stated contract there is no what superiority and inferiority among the contracting party የውል ሚናው ምንድነው የበላይና የበታች የሚባል ነገር እንዳይኖር ያደርጋል አይናን በገንዘብ ለሆነ ለምሳሌ ፍትሐብሔር ጉዳይ ላይ የገንዘብ ጉዳይ ከሆነ መካካድ የሚባለው ነገር እንዳይመጣ ያደርጋል ባጭሩ ፊል ኮንፊደንት እንዳደርግ የሆነ ነገር ሊክደም ቢፈልግ ውል ካለን ምን አያደርግም ሊክደድ አይችልም ማለት ነው ስለዚህ ፍሪደም ፊል እንድና ወይም ፍሪ እንድንሆን ፍሪደም እንዲኖር ያደርጋል ነው የሚለን this is all about for today see you next time thank you very much